Почитуван заменик на претседателот на Владата на Република Македонија, госпоѓа Теута Арифи. Почитуван заменик претседател на Владата на Република Хрватска, господин Невен Мимица. Почитуван господин Бранко Сочанац. Почитувани екселенции, дами и господа, почитувани претставници на невладините ромски организации. Дозволете ми во име на Владата на Република Македонија да го отворам 22-иот Меѓународен управен комитет од Декадата за вклучување на Ромите 2005-2015 во рамките на македонското претседателство. Kotar sa e gavernoras o skrinisarde pesko komitmento vaj obligacija te teljarel pe i diskriminacija, o čororipe ande i regiono, ande sasto regiono. Taj ande akava drumo amaro gaverno sine but lošali te legarel i dekada. Taj akana si palirisardi ande Zapadno Balkano. Čače Egesko Balkano. Trujal amari prezidencija pe akija vrama, amen zurales mangljam te las i atencija i sama na numa te paruven pese lačhe praktike, numa vi te das than vaše inovativno solucije, so ka den jekh stimulo, jekh nevi pe te resljaren pe ciljora kotar i dekada. Mangljam te paruvas, te las jekh putardo integrativno metodo, so ka ovel jekh terensko butikeribe, taj keribe vorbisaribe manušencar. Amen kotar e naučno studije lijam operativno buča, kerdam aveder čande i dekade. Na numa te resljaras maj lačhe haljovipe vaše paripena vaj rizično bukja, numa vi te dikhas so si resljardo trujal i decentralizacija taj trujal e akcijake planora. Ande amaro mandato mangljam te vazdas taj te zuraras e bazično principora kotar i dekada, vaši integracija, taj maripe mamuje paripena. Akate na maj angle si realizacija pe multisektorsko akcijsko plano, so si bazično te resljaren pe rezultatora, soske ni jekh intervencija korkori peske, vi numa ande jekh area našti te resljaren rezultatora. Te šaj te resljaren pe lačhe rezultatora ande edukacija, e čhavora musaj te oven len adekvatno kher, taj te oven saste, numa o akseso dži pe sastipaski taj socijalno protekcija. Našti te resljaren pe dži kaj naj tut personalno identifikacijake dokumentora, kodo si panglo vi edukacijaja, numa vi sa kodoleja so o gaverno kamel, o tem kamel te teljarel i diskriminacija, te resljaribe pe manušikane hakaja. Akate musaj zurales te džas te resljara akala ciljora. Vi kodo lijam sama te energija, te keras jekh koordinacija pe sa e aktivitetora maškar e dekada, jekh te jekh pe jekh levelo Evropaki Unijasar. Taj kerdam e tematora sar so si jekh te jekh Evropake Unijasar. Jekh o iperšo konferencija, bučaripe sine. Kote so sine reprezentirime e akanutne politike vašo bučaripe, taj kozom von die kontribucija te teljarel pe o bibučaripe. Vazdijas pe diskusija vaš influenca, vaš o vlijanie, vaš kodo so si e lačhe praktike, taj eksperienca, taj sa kodo so trubuj te džal pe dureder, so te keren e institucije ande sistemo, so te kerel o sistemo. Internacionalno konferencija vašo sastipe, kasko temato si sar dži pe polačeder sastipe vaše Roma. Sine ulavde i eksperienca kotar o vazdipe, vaši o modelo romane medijatora, paruvipen pe praktike pe gasave modelora kotar e avera tema, taj dejbe inicijativa te aver tema len gasave modelora vaše romane medijatorja pe sastipe. Dijam te dikha save isi o akseso dži pe protekcija, sastipaske protekcija, akseso. Dujto temato sine sar te ataresa amen e problemo, sar vaše te arakha solucija vaše manuša so naj len personalno dokumentacija. Kerdam kidipen diskusija i avere sektorencar sar te crden pe administrativno barieri, sar e Roma te resljaren peski protekcija. Kotaro fundamentalno, vazično vaši marginalizacija kotaro regiono, numa vi buvleder, vaše adekvatno registracija taj lično personalno dokumentacija. Kava pučipe si jekh paripen taj jekh riziko ande romani komuna, taj si ande sasto regiono, bazirimi upralo sasto pučipen vaše marginalizacija e Romengi, crdipe pe rik, taj kodolesar kerela pe vi jekh akseso e neveginrecarienge. Eksperiensa kotare maj tiknuder čavorikane berša. Komparacija pe kodo so si kerdimo, save si e lačhe praktike. Kerdam organizacija pe akaja konferencija maj tikne čavesere berša. Taj pe agor sine sar te lačharen pe e kerutnipe Romengo, kote so sine prezentuimo e makedonijako modelo, kotari decentralizacija, sar te lačharel pe infrastruktura maškari romani komuna. Dikhljam praktike kotar sa e tema so si ande dekada, sar te aven maj lačheder akava modelo, sar te ovel implementirimo ande avere tema. Respektuime, sar so pendem amaro tematsko, amare temator, amare konferencije so amen kerdam. Ano, musaj te vakerav, pali kerav savorenge, sa e timora so kerde organizacija pe sa akala konferencija. Taj vi pali kerav sa e temutne, taj internacionalno organizacijenge so die sa amenge vas te resi te kera sa akala konferencija. Čačes gindiv kaj sa akala konkluzije taj rekomendacije so sine definirime pe sako jekh konferencija so astardas pe tane Makedonija. Resljardaj pe, taj hačarde pe kotar sa e gavernora katari dekada, numa kodo si jekh, pakjav kaj i Kroacija ka džal pe kodo kontinuiteto, so si prioriteto ande romani komuniteta, te dikhjol e prioritetora. Ka dikhjol sar amen kerdam, taj vi von ka len te buvljaren maj buti dekada, pe aver neve tema, neve membrora. Akana te dav introdukcija vi oficijalno o dejpe kotari dekada, vaše 2005., 15. berš kotari Republika Makedonija, ande vasta kotari Republika Kroacija, taj kodolese, akarav e predsedentora i duj manuša kotari gaverno te skrinicaren kaj dena i dekada ande Kroacija. Верувам дека Република Хрватска ќе го продолжи континуитетот на настани од приоритет на значење на ромската заедница. Истовремено, ќе го задржи и продолжи нашиот напор кон проширување на членството на декадата со држави кои не се вклучени. Сега, дозволете ми да го најавам и официјалното примопредавање на претседателството со Декадата за вклучување на Ромите 2005-2015 од Република Македонија на Република Хрватска и за оваа цел ги повикувам претседателите на двете влади, госпоѓа Теута Арифи и господин Невен Мимица. Повелете. Sad ćemo ga razmijeniti. Čestitam na odličnom predsjedavanju. Neka je sva sreća.